Hello guys, this is Donuram Yakcho and welcome back nrao joto no Phrungkam YouTube channel so. So first of all, aini channel subscribers and viewers rao no, nrao no khakchangmo ri ou, khe tre je nai ye tongnai aini channels ni videos rao no naiphlai tongnai tre takhum khorang no bo nrao no bo khakchangmo ri ou, akhe Phrungkam YouTube channel so phaikam ri ou. So, tini yo chung nailai phi nai uchih videos ta, nrao ni baoh panda ang uchih videos ta keha tuibi ye phai ha. Tini ni videos tma, abo no siriya khosni skang wo nrao thing keha ang request khe ou. Je taoh pho nrao Phrungkam YouTube channels no subscribe khe khong ye tong ha sing khe, nrao videos nai ye tongmo tola wo subscribe hing ye tong ou, subscribe mo wo se ye notification bell icon press khe notification on khe tong di. Abo ha sing khe tre buskang wo ang videos aini channel dei khe stao ha sing khe nrao bini slái skang aini videos rao no nuhsao mai nai. Khe phai di tini ni topics ma taoh salai nai ra na. Tini ni topics khe bo se, Winzo Games hing ye keha lai thanngnai videos wo ang abo no tui ye snam ou. A videos wo nrao no ang live payment proof phnuhmai ya ongmo ni baoh panda wo. Tini uchih ha bo videos wo khe ang nrao no live payment proof phnuh nai, aini Paytm wo lakhouh ye phnuh nai. Khe nrao je khathoi ya ong ye tong khna, aini lai thanngnai videos wo ang nrao no live payment proof khe phnuhmai ya ongmo ni baoh panda wo. Arphuh ang nrao no sa ou, ang buskang wo tre keha videos wo tuibi ye phai nai live payment proof hing ye sa ou. Khe abo ni mote yo taoh wo ang bo videos wo nrao no live payment proof lakhouh ye phnuh nai, je nrao Winzo Games wo nrao games thung ye paimo, aboro ni je wallet ni rang no, abo no brekhe chung chini Paytm account wo chung la nai. Phai di, tini yo bo videos wo chung nailai na, khe silai na, khe nrao ni buskang wo ang lakhouh ye phnuh nai. Khe nrao videos bai krunglai ye nai tong di, raisamo chi kathoh ya jora videos no skip ta khe di. Khe phai di taoh wo mobile screen wo thanng ye nailaigra na, brekhe ye aro Winzo Games ni ching yo chung brekhe rang chini Paytm account no transfer khe nai, ba chini Paytm wallet wo chung brekhe ye rang transfer khe ye chung abo rang no lai nai. Rang lakhouh nai ha sing khe chung tma ma khe nai, taoh wo rang lakhouh se, rang lakhouh ye phnuh khosni skang wo ang nrao no keha proof phnuh nai. Aini Paytm wallet wo skang ang nrao no thanng ye check khe phnuh nai, aini Paytm account no skang thanng ye. Aini Paytm account no rang bsa tong taoh nrao no abo skang phnuh nai. Bo aini Paytm apps nrao nai nuh khna, bo Paytm apps khulao nai. Khe khulao ha, loading chalai tong ou. Khe open ong ha, open ong khe bo ads phai ou, bo no cut khe ri nai, khe cut khe ha. Khe taoh wo nrao no ang passbook, aini Paytm passbook wo thanng ye phnuh nai. Aini Paytm passbook thanng ye rang check khe phnuh nai. Nrao bo nai nuh, sorry, jang nai nuh nai bo passbook hing ye, bo passbook no click khe nai. Khe taoh passbook click khe ha, click khe khe boro aini UPI password ang se nai. Khe se pai khe nai di, bo sahka thaoh wo Paytm wallet hing nrao nai nuh khna. Paytm wallet wo zero se, totally refresh khe phnuh ha, totally taoh aini Paytm wallet wo zero rang se. Nrao nai nuh khna, aini Paytm wallet wo taoh wo rang khawa pho kroi, zero zero se, jang boro click khe ye, to stha ye phnuh nai ang, tare jang rao pho nai di. Khe taoh wo nai di, refresh khe ha, refresh khe pho zero phai ou. Khe nrao simai khna, totally taoh zero tong ou hing ye. Khe abo ni baoh panda wo, taoh wo ang nrao no ajang Winzo hingmo apps wo thanng nai, Winzo Games wo thanng nai, taoh wo Winzo Games wo ha nai. Khe Winzo Games wo phai di, ha ha. Winzo Games wo haphai khe, nai di, bo Winzo Games wo bo dei khe interface phai ou. Khe bo sahka wo nrao nai nuh khna, 133.38 taoh wo aini balance tong ou, sahka taoh wo nrao nai nuh khna. Khe bo balance no lakhouh nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai, wallet hingmo click khe ha. Khe wallet hingmo click khe khe, nrao nai nuh khna withdrawable balance 133.38 tong ou. Khe abo ni tola khe keha add cash hing ye tong ou. Add cash hingmo ni tola khe bo withdraw hing ye tong ou. Khe bo winning, winning hing ye jang tong ou, winning 133.39. Je bo winning hingmo wo, je boro rang tongmo, bo je winning balance no maha se chung lakhouh mai nai. Je nung thung ye paimo rang, abo no se lakhouh mai nai. Khe abo lakhouh nai ni baoh panda khe chung tma ma khe nai, bo winning, bo winning balance wo chung jang bo add cash mo ni tola wo withdraw hing ye tong ou. Khe bo withdraw hingmo wo chung click ma khe nai. Khe click khe pai khe nai di, bodei khe phai ou. Bodei khe phai khe nai di, boro Paytm account already aini save tong ou. Nrao pho nrao mobile number bodei khe automatic save tong nai. Hing khe nrao mobile bai Paytm account tong khe direct withdraw khe khe, je bsa rang withdraw khe abo direct thanng nai. Hing khe mama khe nai nai di, boro wo daily, chung boro waiha ni sola wo, daily salboi yo chung 1000 tuikhouh mai ou bo games ni ching yo. Je nung thung ye paimo rang, abo no thung ye paimo rang ta sing khe salboi yo nung 1000 lakhouh mai nai. Hing khe, minimum 3 rupees nang nai. 3 rupees ni tola le nung tuikhouh mai ya nai, nini kroi pho 3 rupees nang nai. Hing khe 5% brao commission tai nai. Khe 5% company rao no commission ripai ye tre tongmo bara khe, abo khe nini account no credit ong nai. Khe bo enter amount hingmo wo bo nrao nai nuh khna, bo withdraw now hingmo ni sahka bo enter amount hingmo. Boro wo chung ma soi nai, ma se nai, bsa nung rang tuikhouh nai. Taoh aini thing 133.38 tong ou, khe taoh ang 105 no no lakhouh ye phnuh nai. 105 rupees taoh nrao no lakhouh ye phnuh nai. Khe 105 rupees lakhouh ni ba panda bo enter amount mo bo waphrih, lopa phai lopa phai khe tongmo nrao nai nuh khna. Boro wo chung ma soi nai, nung bsa la nai. 105 ong khe 105, bo nai di taoh ang soi nai, 105. Nai di 105 la ha, hing khe bo right wo click khe nai, hing khe tola withdraw now hingmo wo click khe ri nai. Khe bo withdraw now hingmo wo phai di, taoh ang click khe nai nrao no. Khe withdraw now hingmo click khe, click khe pai khe nai di payment successful ong thanng ha. Automatic, instantly 1 minute pho nai ya nai di, nrao nai nuh khna 1 second ni bsing yo se payment successful thanng ha. Khe taoh nai di, bo done hingmo click khe ha, done hingmo click khe khe tre 28 tong, 138 ni 15 lakhouh pai ha. Hing khe nai di, taoh ang nrao no Paytm wo thanng ye check khe phnuh nai, rang de hahphai ha, hahphai ya kho. Khe phai di, taoh wo chi chung Paytm wo thannglai phi ra na, ajang Paytm wo thanng nai. Nai di, Paytm wo click khe nai, Paytm khulo nai, khe taoh ang passbook wo thanng ye phnuh nai nrao no. Passbook wo thanng phnuh nai. Nai tong di nrao, bo passbook phai ha, passbook khulo nai, bo rai ni UPI nai di. Paytm wallet wo 99.75 rupees taoh wo mai sa ha. Time now nai nuh khna 0 se. Hing khe nai di, bo rang le bukti yo se hahphai, taoh ang nrao no se ye phnuh nai. Taoh ang nrao no check khe phnuh nai, nai di bo rang bukti yo se hahphai, bo nrao nai nuh khna cashback receive from Winzo Games hing ye. Bo cashback receive from Winzo Games. Winzo Games ni ching yo bo rang hahphai ha aini Paytm wallet wo. Khe I hope nrao believe khe khna, nrao live proof mai na khna ya ang nrao no asa khe ou. Khe nrao bo bodei khe ye nrao ni janja ni wallets ni rao je abo Winzo Games thungphlai ye tongnai rao, Winzo users, Winzo apps users rao, nrao bodei khe je rang tuikhouh la si ya khe tongnai rao, nrao tuikhouh ye lamai ou. Khe only on Paytm wo ma se taoh wo instantly payment ri ye tong kho. Khe tre UPI, bank account wo transfer, bank account rao lanaima rao khe le taoh le available ya kho option. Arpho abo pho no tre buskang rao le abo pho available ongmai pho tong ou buskang future updates rao wo le. Khe taoh wo jora le nrao ni Paytm account tong ha sing khe, nrao ni Paytm account full KYC ong ya pho no nrao je Google Pay, PhonePe khemo dei khe nrao ni Paytm khulao ye, nrao ni bank account rao ma rao add khe khe, abo dei khe jora pho nrao use khe ye bo rang no lamai ou. Hing khe, ang hope khe ou nrao kaham khe bchi khna khe nuh khna ye. Hing khe je bo apps wo join khe ya kho rao, nrao join khe ni mchu ha sing khe, nrao videos nai ye tongmo tola description box wo link ri ye tong ou, Winzo apps link ri ye tong ou. Hing khe bo referral code pho nrao bo screen no nai nuh khna, DONB685C bo no nrao ri mai ou. Khe tini videos basuh no nrao joto no khakchang ha.